Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзва тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Гъерибвилин муьгъ, хасдилви лишан, ширагъ вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хасдилви лишан, ширагъ вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, купӀул я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Ричал я себеб, купӀул я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гур луван, багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гур луван, багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай, тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзва тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Гьар са хуьруьхъ вичин тӀвар-ван адава, гъалиб вирел игимардай чад ава. Захъ пудакай эвелимжи сад ава, а кардалди багьа я заз кардалди багьа я заз тӀалар, а кардалди багьа я заз тӀалар. Пара ава гуьрчег хуьрер, шегьерар, гьардахъ ава вичин ширин бегьерар. Багъишай хъуьрши рагьдини сегьерар, а кардалди багьа я заз тӀалар. Пара ава гуьрчег хуьрер, шегьерар, гьардахъ ава вичин ширин бегьерар. Багъишай хъуьрши рагьдини сегьерар, а кардалди багьа я заз тӀалар, а кардалди багьа я заз тӀалар. Къадим тарих ава адахъ гележег, уьмуьр патал ава адаз чӀугваз жен, адаз лезги ватан патал ягъай зен, а кардалди багьа я заз тӀалар. Къадим тарих ава адахъ гележег, уьмуьр патал ава адаз чӀугваз жен, адаз лезги ватан патал ягъай зен, а кардалди багьа я заз тӀалар, а кардалди багьа я заз тӀалар. Женнет са заз тӀал авай чкада, къизилгуьлер экъечӀдай руквада, халкьдин чинай заз жуван бахт аквада, а кардалди багьа я заз тӀалар. Женнет са заз тӀал авай чкада, къизилгуьлер экъечӀдай руквада, халкьдин чинай заз жуван бахт аквада, а кардалди багьа я заз тӀалар, а кардалди багьа я заз тӀалар. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрика чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, и чи лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чун акъатнава Кьулан СтӀалдал. Кьулан СтӀалдин хуьр чи лезги хуьрерикай гзаф тӀвар-ван авай хуьр я. Ина акъатнавайди гзаф алимар, акъатнавайди гьакимар. Алай вахтунда чи руководство, чи райондин чӀехибур и Кьулан СтӀалда я. И чна тухузвай мярекатдал иштиракзава исятда первый заместительди райондин кьилин Оруджев Лацис Абидиновича. Лацис Абидинович, гьикӀ чи район югъ-йикъанда гуьрчег жезва, цӀийи школаяр эцигзава, багълар кутунва. Ахпа зун къунши хуьреризни физвайди. Гьиниз фейитӀани и чи, за тапарарзавайди туш, за авайвал лугьузвайди, и чи руководство Нариман Шамсудиновичаз квез еке авторитет хьана. Абуру гекъигзава аквар гьалара чпи райондин руководителрихъ галаз. Ахпа Нариман Шамсудинович хъфена Махачкъаладиз, заместитель председателя правительства хьана, и кӀвалахдал шадвал ийизва. Ахпа заз са кӀвалах акуна, исятда авай руководстводи, иди коллективный руководство тухузва. Чи ана Саид Мусинович патав, куь патав фена, ну, фейитӀа заз аквазва мад кӀвалах. Са кьве гаф и райондикай авунайтӀа хъсан жедай куьне. Чухсагъул суал гунай. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Зун гзаф шад я и передача чи гьуьрметлу полковник кьиле аваз тухуз, хуьрерикай, районрикай, маса районрикай, лезги районрикай и передача кьиле тухуз, и чи тарихдин месэлаяр генани ахтармишиз, гьабур халкьдал агакьариз, гьабурукай ихьтин кьулухъни менфят жедай чӀал чиз и кӀвалах кьиле тухузвай квез чухсагъул. Чан сагърай. Ва генани агалкьунар хьуй, зун дикъетдивди килигзавай куьне тухузвай передачайриз, зун лап рази я. Чан сагърай. Гьана чи халкь иштиракзава, чи гьуьрметлу инсанри иштиракзава, телевидениеди, чи журналистри вирида, сагъ хьуй. Гьелбетда, чи райондикай за гзаф лугьуз жеда. За школа Кьулан СтӀалра кӀелна, ахпа университет куьтягьна, кьве йисуз къвалав алай районда кӀвалахна, 84 лагьай йисалай кьулухъ къенин къуз за районда кӀвалахзавайди гьар структурара. Заз чи халкь гзаф чида. Гзаф инсанар чида. Иллаки вири чида. Ахпа вучиз лагьайтӀа, за кӀвалахай структурани и халкьдихъ галаз зи алакъа ава, ана транспортный, ана транспортный предприятие кӀвалахзава 10 йисуз. Ахпа 15, 16 йисуз налоговый служба кӀвалахна, исятда 12 лагьай йис за чи администрация кӀвалахиз и къуллугърал. ГьакӀ има и халкьдихъ алакъа хьун, халкь чир хьун, гьамани и кӀвалахдиз тӀимил кьван регьятвал хьана. Вучиз лагьайтӀа заз инсандин къилих, инсандин кӀвалах, инсандин фикир, хъсан фикирар, гьабурувай жуваз къачуна, жуван жедай ихьтин жуван месэлани гьа инсандиз лагьана, гьабурувайни ихьтин хийирлу кӀвалах къачуна, и кӀвалах районда кьиле физва. Гьелбетда, 11 йисуз за Нариман Шамсудинович глава муниципальный яз администрациядин 11 йисуз гьадахъ галаз кӀвалахна, ахпа чи районда гзаф кӀвалахар кьиле фена. Лап гзаф кӀвалахар. 2008 лагьай йисуз чи райондиз Имам Низамудинович хтай вахтунда, гьада гуьзчивилик кваз, глававилиз, чи районда гьада фикир авур, гьада вилик тур кӀвалахар къенин юкъуз давам жезва. И къене кьулухъни жеда. Вучиз лагьайтӀа, исятда аквазва гьада гьикьван зегьмет, за сифте гьадалай башламишиз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа гьада гьикьван зегьмет чӀугвазва чи лезги районра, лезги халкьдал, лезги чилел. Гьам завод Ричалсу, завод Мевер, о полоса кутунвай багълар, о Гуьлгери вацӀ, о анала маса-маса обществояр ва чи чилер ишлемишзава, и районда гьада еке тир вложенияр авунва. Гьам Куьрхуьрел, КӀварчагъа, Кьулан СтӀалдал, Вини СтӀалдал, Агъа СтӀалдал, и ДаркӀушрикни, Эминхуьрени. Гьа кӀвалах къене кьулухъни давам жеда. Вучиз лагьайтӀа чи чилер, гьакӀ гадарнавай чилер, гьелбетда, Советский Союз авайла абур къуьл цазвай виноградникар авай, багълар авай тир. Ну, гзаф чилер авай тир, и къалагъанни хьанва. Ну, ишлемишун четин я, гьелбетда, а вахтунда гуьне тир, ам тир, ихьтин четинвилер авазвай тир. Исятда техника, современная техника акъатна. Исятда гьа чилер вири акатна кардик. Цуькведин багълариз элкъвена чи чилер, къене кьулухъни элкъвен хъийида. Вучиз лагьайтӀа, гьадан фикир я, и къене кьулухъни кӀвалахдиз, гьакӀ гадарнавай чилер, гьабур кардик кутуна и багълар аталкьун. Гьелбетда, гьа идарара са шумуд виш агъзур касдал кӀвалахзава. Налоговый поступления алатай йисуз, гьадалай вилик квай йисуз, цӀинин йисузни инал чи начальник отдела учёта отчётности алай отделдин чи Усахади, Играмудин Малубаевич, гьада тестикьарда, заз чиз, гьабуру гузвай отчётра гьикьван налогар къвезва, гьикьван производство, гьикьван емишар гьасилнава. Ахпа гьа кӀвалах лап чиг гзаф я, чухсагъул гьа касдиз. Ахпа заз исятда лугьуз кӀанзава, Салман Магомедрасулович зурба кас я, еке РЖД-рин, чи Дальний Востокда, Хабаровский, БАМ-дин, ахпа и Волго-Вятский железной дорогадин руководитель хьанвайди я, замминистр яз хьанва чи министр путей сообщения, исятда чи еке тир меценат. Гьадахъни, гьабурун куьмекни и Имам Зайнудиновича гьадахъ галаз сад хьиз я. Исятда ви кьилел эцигзава чи еке тир животноводческий комплекс, ферма. Гьана сиве вахтунда, ана аламат жеда. Ана животноводриз ганвай условияр акур вахтунда, зун фена гьаниз. Ана огородитьнава, са шумуд виш гектар огородитьнава ана чи полностью сеткадал. Яд акъуднава гьана, скважина яна и чи Чирагъчай вацӀалай гьаниз. Гьа кӀвалах, и чи Дербент завод чаз куьз аквазва исятда шампанский завод, современный проектар эцигнава. Исятда алакъа авай инал Мегьамед стха Сейфуллахович, чи, ахпа Садуллахович, багъишламиша. Садуллахович. Гьа, гьада тестикьарда, гьада чизва ам гьи, ада заводрани кӀвалахнавай, кӀвалахай заводра. Гьада гьикӀ заводра атанатӀа, Мегьамед стха. Квевай лугьуз жеда кьван, ихьтин еке завод, современное оборудование авай арадал атанва, кӀвалахзава. Гьана са шумуд виш касди. Чи районда ава, Дербентда ава, ихьтин чи, чаз регьят хьанва гьаниз исятда чи виноград гьабур ам ийиз, сдавать ийиз, вичин вини кьилин къиметра. Маса заводриз чпи сохранить ам вегьезвайди исятда гьахьтин ам ава. Ахпа Шайдаев Марат Магомедович, чи генералрин тухумда, меценат, Гьихьтин багълар кутунва анал, Цмурдал, гьи школа эцигна гахканва. Исятда проектар ава школа-интернатдин. Гьа, гьам цӀи проектдал къвезвайди башламишда и кӀвалах. Ахпа О. Алияк хтанва чи райондиз, им Сулейманрин Хамбалаеврин хизан я. Гьабуру еке тир проект ава чи районда. Исятда аквазва квез, инал алай паркунин рехъ гьикӀ асфальтировать жеда. Гьа асфальтирование продолжать жеда чи Кьулан СтӀал галай фермадал кьван. Еке проект я, малкъарадин, ахпа якри еке ам кутунва, ана са шумуд агъзур гектар ишлемишзава дагъдин чил, чи малкъара авачиз гзаф вахтунда акъвазнавай тир а чка. Гьа чка ишлемишзава. Ахпа инал санаторий жез, еке санаторий жезва чи инал гьабурун фикирдик кваз. Проект авунва, цӀи башламишни ийизва, цӀи къведай йисуз, жедан а паталай йисуз гьабуру давам хъувуна хьиз куьтягьда. Ахпа и кӀвалахар, меценатрин тӀварар заз кьаз жеда лап гзаф. Лап гзаф кьаз жеда. Гьахьтинбур авазнава, кьуд чан сагърай, гьабуруз чпиз авай девлет генани гзаф хьуй. И чи строительный кӀвалахар, квез аквазва эхиримжи вахтара гьикьван школаяр, гьикьван социальный объектар, паркар, гьикьван скверар чна, гьикьван къир цанвай рекьер гахканатӀа. Исятдани чи ана Агъа СтӀал Къазмайрин школа цӀийи йисан эхирдал гахкуда, 440 аял кӀелда гьана Къазмайрин школа. Гьа проектдик квайди я Салман Магомедрасуловичан пул. Проект гьада авунвайди, 7-8 миллиондин. Гьа куьгьне школа алай чкадал, Агъа СтӀал Къазмайрин, жеда цӀийи детсад, детский сад. Ахпа гьанални проект авунвайди я и Салман Магомедрасулович Бабаева. Ахпа жезва чи НуьцӀуьгъа проект цӀийи школадин. Гереханов второе отделение школа уже квез аквазва башламишна, цӀи, акакьай цӀи, дакӀар къведай йисуз гьанал гахкузва. Детский сад ДаркӀуш Къазмайрал. Ихьтин дарамат жезва. Ахпа йикъара ана Имам Замдинович атана хьи, амма чаз Имам Замдинович как председатель, амма депутат Народного собрания Республики Дагестан, заместитель председателя правительства, чи яргъал йисара кӀвалах авур, амма глава муниципального района тир, исятда заместитель председателя правительства, амма Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. Ахпа алатай девирда депутатвал Гамидулла Исмаилович, са шумуд созывдиз хьайиди гьама. Гьадакай еке куьмек, ибурукай чаз еке куьмек авайди. Исятдани за тӀварар кьур ксар лугьузвайди. Чилин документ, детсадрин, школадин. Вири хуьрера жеда детсадар, вири хуьрера жеда цӀийи школаяр. Гьакима и кӀвалах къенен давам жедайди. Ахпа мад къир цунин кӀвалахар квез аквазва гьикӀ жезватӀа, чилер ишлемишун патахъай за лагьана, икӀ аватӀа. Ахпа мад заз икӀ лугьуз кӀанзава чи Кьулан СтӀалрикайни. Кьулан СтӀалрикай чи утӀа революция хьайидалай вяниз ковровый фабрика эцигдайла, чи хуьре хьун патал, районда хьун патал, маса объектар эцигдайла хтун зегьмет чӀугунвай инсанар ава чи хуьре. Гьам чна ктаб ава районди акъудна, гьа Кьулан СтӀалрин тарихда гьа инсанрин тӀварар авазва. Гьадалай вяниз советвилер авурбур авайди, директор авур инсанар авайди совхозра, ахпа багълар кутур инсанар авайди я. Гьабуру вири девирра гьа руководители чпи зегьмет чӀугунвайди. Но заз иллаки кьаз кӀанзава Алдеров Сираждин Къадировичдай. Гьам заз 65 лагьай йисуз школадиз фейиди я, 66-67 лагьай йисалай кьулухъ, гьа йисалай кьулухъ заз чида. Школадиз фена, ахпа гила ирид-муьжуьд-кӀуьд йис хьанвай вахтунда, вахтунда авазва, а клубар эцигдай вахтунда, анал чун аялар яз, тарсарилай гана катиз калтугиз жедай ман, а рекье къван таза. Гьанал рекьел аламай къванер, яваш-явашдиз, къерехди кӀватӀиз тан анал гадайри, чун кат калтугиз вахтунда гила мягьледа анал цӀийиз клубар кӀватӀиз тада. Гьадалди гьа тестикьарзава трудовое воспитание аялрин. Гьам куьчеда хьайитӀани, кӀвале хьайитӀани. Сираждин Къадировичан кӀвачихъ гзаф кӀвалахар чи хуьре фенвайди, районда фенвайди. Инал рехъ первый секретарь тир вахтунда, атӀа кольцевойдилай и памятник тӀун гьада акъуднавайди. Хуьруьн къене тунвайди я къван. А вахтунда директор тир вахтунда Вини СтӀалар, Кьулан СтӀалар, ахпа Зардиян, амма Новомака, ДаркӀушар квай тир чи Кьулан СтӀалрин, совхоз Калининский тир. Гьаник квай тир гьабур вири. Ахпа чи рабочияр, чун аялриз специально кӀватӀиз тир. Машинни авуна, гила вад, ирид, муьжуьд класс акъатайла физ специально кӀватӀиз фидай тир колонна участокдиз. А Новомака, ДаркӀушрик. А вахтара зи кӀвалах. Ахпа багълар, исятдани гьада кутуна, багълар ама гьа залай ана, хозяйствора. Башламишна Вини СтӀалрай чи хуьре, гьада кӀурай тарар ама. Гзаф ихьтин зегьмет чӀугунвайди, яд хканвайди, гуни кьве, Кьве як хьанвайди Куьр хуьруьз, Вини СтӀалриз, Кьулан СтӀалриз. Гьа вахт зи рикӀел алама, хкидай вахтунда еке техникаяр, абур военный частар гусарский мобилизоватьна, чугунный турбаяр Белиждай са къат хкиз авурди. Гьана чи хуьруьнвийрин гзаф зегьмет чӀугурди гьа ийидай вахтунда. Аялар чун турбаяр кӀевиз, хъуьтӀуьн вахтунда хьуй, лопаткаяр гваз фиди 9-10 лагьай классда авайла, гьа линия кутадай вахтунда. Ахпа гьа девирда эцигна клубар, конторар, ахпа винзавод эцигна, са шумуд комплекс эцигна, животноводческий комплексар эцигна. Ахпа винзавод, кьве винзавод тир чи районда, Кьварчагъскийни и Калининский. Еке винзаводар тир. Ахпа ципицӀ багълар кутуна, ичин багълар кутуна, лап гзаф кӀвалахар авур. И школа эцигдай вахтундани, амма гьа чка чил определить авурди я Сираждин Къадировича, директор тир Руди Бакарович. Чи са шумуд йисуз глававиле кӀвалахайла чи районда. Ахпа Руди Бакаровичин зегьмет гзаф квайди, хуьруьк, райондик, вичин периодда кӀвалах авур. Гьакимар, заз икӀ лугьуз кӀанзава, инал парк 2 гектардилай виниз тир, чухсагъул, гьалай гуьгъуьнский руководитель гьам къенин къал туна. Гьа тарани 50 йисалай виниз я. 50 йис хьанва, 72-й, 70-й годы, та паркун ава. Гьам исятда чна продолжать хъийизва благоустроить, парк давам жеда и анал кьван. И пуд, «Три стола» кафедал кьван. Амма цӀи квай 5-6 миллион проектдик гьам чна давамар хъийизва. Гьакимар, заз икӀ лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, и хуьруьн къене, райондин къене кӀвалахар чна лап гзаф авунвай. И гзаф хъийидай, вучиз лагьайтӀа чи лезги халкь хъсан халкь я, чи район хъсан я. Чи район мублагь район я, вири патарихъай хъсан район. Вучиз лагьайтӀа чи халкь вуч икӀ тарих авай халкь. Чи лезги халкь, чи хуьруьн халкь. Гьакимар, чи хуьруькай за гьа гьикьван гзаф рахайтӀани, ну, хъсанвиликай руш жеда. Гьакимар, са Сираждин Къадирович им пример яз я. Къуй чан сагърай вичин балайрин, вичин хтулрин, юлдашдин вичин, ахпа гьадакай чара генани гзаф рахайтӀа. Гьада животноводческий, и ана чи залай яшдиз еке гадаяр ава, пуд кас ала инал. И ахпа гьабурукайни генани лугьуз жеда. Инал фермадал и пуд, «Три стола» кафедин кӀане ава. Гьана вакӀарни хуьзвай тир, гамишарни авай тир, калерни авай тир, ахпа ана, яни, коллегиум участокда балкӀанар авай тир, чи гаражар авай тир, ана жуму бахтин, багъ аваз ана балкӀанар авай тир. Министрги Бунагьмеда гьабур амизвай тир, гьали вердишриз. Гьахьтин еке хозяйство кутунвай тир, гьахьтин еке хозяйство. Гьелбетда, гьукуматар дегиш хьанва, а вахтунда СССР тир, гила чкӀанва, ихьтин хьанва. Ну, исятдани гьа девирдин месэлаяр чи авай руководство давамар хъийизва. Исятда Темирханов Саид Мусинович, глава муниципального района, ахпа грамотный инсан я, заместитель по экономике кӀвалахнава чна. Ахпа Темирхановри хъсан тухумдай я. Гьабуру буба, имияр, гьабур вири ихьтин хъсан чпин тухумдай я. Абур гила чи хуьруьнбур яз яшамиш хьана, Герейханован совхозда, ахпа шегьерра хьана, Магьарун хуьре хьана. Гьабуруни чпин тӀвар тунвайди чи районда. Ахпа гьада кӀвачихъни исятда хъсан кӀвалахар кьиле физва, аппарат администрациядин заместителар, начальникар, работникар галаз хъсан аппарат арадал атанва. Ахпа налогрикай хъсан поступленияр ава, и гьукуматдин патани чаз еке тир куьмек ава. И меценатрин патахъай миллиардрал агакьна чаз куьмек ава, и эхиримжи 10 йисалай виниз и йисарин къене. Гьакимар, заз кӀанзава чи халкьдик сагъвал хьана, сифте. Ахпа дуланажагъ хъсан хьана. Чпин кӀвалер хтулриди, птулриди ацӀана. Заз чиз гьакӀ жениди. Исятда кьве гаф за лугьун, исятда авай спецоперация патахъайни. Гьелбетда, четинзава. Исятда задание ганва чазни, районризни амзава. Ну, армия, ама урус халкьдал ийизвай инад, гьамани гьикьван гагь кьабул жезвачир, 8 йис тир абур чал, чи Россиядин халкьдал, урус халкьдал гьамиша мисал инад ийиз. Гьакимар, и кӀвалахарни заз чиз вахтунинбур я, гьабурни куьтягь жедайди. Россия са гьукуматдин вилик, гьа вахтунда СССР-ни са гьукуматдин виликни кьил агъузун къекъведа туш. Вири девирра чаз историяни хъсан чизвайди, гьатта Суворован, Кутузован, гьадалай виликни, гьа периодарни, Минин, Пожарскийдин. Гьакимар, гьа вири девирра чал вегьеди, чи гьукуматдал вегьеди. Гьабур абур хьайитӀани, шведар хьайитӀани, финнар хьайитӀани, полякар хьайитӀани, немсер хьайитӀани ва атӀа французар хьайитӀани, вири гьукуматри чи гьукумат къахчуз кӀан хьи. Садавайни ам мискӀин туш. И арадан хъсан жеда чи кьиле акъвазнава и президент Владимир Владимирович Путин, гьадан фикир я вахтунда куьтягьун, и гъалибвал къачун. Ахпа мад са кьве гаф лугьун за исятда чи глава республики Сергей Алимовича. Сергей Алимович чи райондин я, чи Кьасумхуьруьнви я. Ахпа и патарал вичи кӀвалахна, вичиз авторитет къачунвайди я, вичин кӀвалахар, генерал-полковник я. Ахпа исятдани чи республикадин руководство, глава республикадин. Гьадакай чи Дагъустандиз, за районар даже лугьун ийизвач, гзаф ам хьанвайди, куьмек хьанвайди Дагъустандин халкьдиз. Гьада вири сад хьиз кьунвайди. Ну, иллаки алатай девирда чи райондиз тӀимил внимание ганвайди. Алатай и республикадин главайри ущемлятьнавайди ва гьада гзаф позицияра. Рекьерин, детсадрин, школайрин, ветхияр чи школаяр шумуд йис тир, детсадар гьабур. Гьакимар гьа месэла чна хкажни гьадан вилик эцигнава. Ахпа гзаф чаз куьмекзава. Ана полициядин здание амай вахтунда атана гьанал чаз гьихьтин дарамат эцигна. Чухсагъул гьа чил гайи вахкай чи Агъа СтӀалви чи Рамиз стхадиз. Зун рахана гьа предпринимательдихъ галаз, яр-дуст я зи, вичин патай ихьтин дарамат эцигзавай вахтунда, гектарни 40 сотых чил гахканвайди. Гьада. Исятда къулан мад здание жеда, на 15 сотых амач чаз, маса правоохранительный орган здание жеда. Гьихьтин дарамат хьана. Гьанал ахъайдал атана, ахпа гьам ахъайдай вахтундани чи халкьдин кӀвалах, чна ийизвай кӀвалах, чи халкьдин зиреквал акур вахтунда гьадаз гзаф шад хьанва. Гьанал чи аялрин выступленияр акур вахтунда, анал ягъай патриотический манияр, гьабур гзаф шад хьана, гзаф рази хьанва. Гьа чан сагърай вичин Сергей Алимовича, вичиз генани еке къуватар гурай. Чи халкьдиз, чи районда, чи районда, чи районда кьве стха ава генерал. Буба военный яз, полковник я. Ахпа гьахьтин чаз ихьтин зурба хваяр авай. Гьанал инал за багъишна тӀимил кьван кехлерив рахазан. Россиядин генерал, ахпа прокуратурада чи Российской Федерация кӀвалахна са шумуд сеферда чи депутатвал авунвай а вахтунда Российской Федерациядин. Гьакимар, чи гьуьрметлу кас, гьахьтин инсанар ава чаз. Шагаги патарал абурун тӀварар, гьахьтинбурун кьаз жеда гила исятда ихьтин, тӀимил кьван вахтни за чиз яргъал жезва, гьакимар мизлач. Гьахьтинбуралди чи Кьулан СтӀалрин хуьруьн, чи районди, чи вири хуьрери дамахзава. И къене кьулухъ дамахни ийидайди. Вучиз лагьайтӀа чи патарал инсанар акьуллувилелди, зигьинвилелди, ихьтин чпин кьилелди кӀвалахиз и вилик физвайди. За чиз гьахьтин рухваяр чаз къене кьулухъни жеда, чи районда аквазва квез администрацияда шумуд генерал чахъ аватӀа. Аминовар хьана, Кехлеровар хьана, ахпа Меликовар хьана, ва мад масабур хьанал, гзаф ихьтин генералар ава, гьахьтин рухваяр ава чаз. Гьакимар, чаз кӀанзавайди администрациядиз, чи халкьдиз, инал алай чи ярар-дустариз, куь хьтин гьуьрметлу стхайриз сагъвал хьуна, агалкьунар хьуна, и чи кӀвалахар вири Аллагьдин къуватдалди, инсанрин къуватдалди, чӀехибурун къуватдалди вилик фин. Чан сагърай, агалкьунар хьуй чи райондиз. Чухсагъул квез, Ацим Гьинович. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, и чи мярекатда иштиракзава председатель Совета ветеранов органов внутренних дел по Сулейман-Стальскому району Джамалудинов Фазил Магомедрагимович. Гьадаз гаф. Гьуьрметлу шадвилин мярекатдин мугьманар, къе чи Кьулан СтӀалрин сергьятда чна и мярекат тухузва чи, яни тарихдикай Кьулан СтӀалрин, чи гележегда къвезвай несилдиз чи историядикай ихтилатар, чи суьгьбет авун, гьадаз килигна чун къе кӀватӀал хьанвайди я. Квез хуьруьнбуруз салам алейкум, атанвай мугьманриз хвашгелди чи берекатлу чилел Кьулан СтӀалрин. Чи хуьр Кьулан СтӀалар арадал атанвайди я 1646 лагьай йисуз. Ва я чи хуьруьн ва райондин достопримечательность я Шейх Ибрагьиман пӀир, Шейх Ибрагьим чи хуьруьз хтанвайди я 1332 лагьай йисуз, гьадахъ галаз и купул ятарин абурни преданный хьиз гьада кӀвачихъ галаз, гьада абур хьиз чаз амукьнавайди я алай несилдиз. Ну, чи хуьруь сифте алай тир Нянет хуьр лугьуз, чи хуьруьвхъай 1 километр агъа патахъди, гьана ахпа хуьр, и чилерал, чи чилерал са еке ихьтин дявеяр фенвайди я, монголар, арабар, туьрквер, Надир шах атана хьизди, чи халкь къирмишнавайди я, амукьай хизанрикай хтана хьизди, ахпа исятда алай Кьулан СтӀалрин чилел кӀвалер, йикъар кутуна хьизди, чи хуьр кутунвайди я. Гьуьрметлу чи тарихдикай ихтилат кьиле тухузвай юлдашар, чи Кьулан СтӀалрин, алай вахтунда чун Кьулан СтӀалрин чилел ала, и чилел 2010 лагьай йисуз Исмаилов Вагиф Мусиновича ихьтин хъсан гуьрчег дарамат тешкилна, эцигна, туькӀуьрна, халкьдиз ял ядай чка хьана, шадвилер къаршиламишдай чка хьана, мехъерар, день рождения ва маса мярекатар тухудай чка хьана. Россиядай, Дагъустандай атайбуруни чухсагъул лугьузва ихьтин инсан Маратаз ва Вагифаз, ихьтин хъсан кьве стха я, гьабуру кьведани и куьмекдалди авунвай дараматар я ибур. Вири иниз атайбур разивилелди хъфизва, ва даже Москвадай, Ленинграддай атайбурни чпин хъсан отзыварни тазва. Гьуьрметлу юлдашар, чна чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» кьиле тухун патал са кьадар расходар акъатзавайди я. Къенин рубрика тухун патал чаз финансовый поддержка авунвайди Кьулан СтӀал хуьруьнвияр, Играмудин стхани Мусин стха я. Чухсагъул квез. Гьуьрметлу юлдашар, квез чизва, чи Сулейман-Стальский райондин Кьулан СтӀалрин хуьре ачухнава кардик квай санаторий Кпуритар. Гьа санаторийдин, гьана кӀан гьа санаторийдин авторитет йис-йисанлай артух жезва. Зун са шумудра фейиди аниз, алай гъейри зи юлдаш вичин сагъвал чкадал хкун патал, дуьз хкун патал, са шумуд сеферда фена гьана лечение кьабулнавайди. Чна адак хабар кьада, гьана авай условия гьихьтинбур я, духтурар гьихьтинбур я, медсестраяр гьихьтинбур я, гьикӀ обслуживать ийизватӀа, хабарар кьада адак. Юлдаш, тарих Гуьлагъа Агаевни я, Гуьлагъа Агаевна, хайир куьтягь санаторийдихъ. Гьелбетда, и тӀебиат, Кпуритар чаз Аллагьди вичин патай ганвай савкьват я. Гьа савкьватдин иесивал ийидай итимар кӀанда. Гьахьтин итимар чаз жагъанва, авазва, кьегьалар, эцигна хьтин зданияр, Кпуритар чими авуна, атай инсанриз леченияр ийидай, сагъламвал хуьдай, чпин гьар вичин чандин сагъвилиз куьмек гудай гьахьтин идараяр эцигнавайбур. А идарайриз къвен тийизвай инсанар авач. Чи патай, чи Южный Дагъустанда лап тӀимил ава. АтӀа Северный Дагъустанда гзаф инсанар ава, хизанар, мукьва-кьилияр, санал кӀватӀ хьана къвезва, лечение ийизва, хабар кьурла за, за хабар кьазвайди, куьн гьинай я, вуч я лагьана хабар кьурла, абуру лугьузва чун флан, Тилератадай я, Акушадай я, Гунибдай я, гьар, короче, вири районрай гьаниз инсанар къвезва. Ина тӀебиат хъсанди лугьузва, ина лечение лап хъсанзава, ина медперсонал ва авай вири персоналар лап хъсанди лугьуз гьабуру тарифар ийида. Ирид-муьжуьд сеферда къведай инсанар ава гьаниз. Ана авазва чи духтур Гуьлмегьамед, чан сагъ хьуй вичин, гьада хъсандиз инсандин гьалдикай хабар кьуна, вичин чандин кьадар, азардин кьадар назначенияр авуна, инсанар лечить ийизва. Ана медсестра Ирина ава, лап хъсандиз инсанрикай, кардикай хабар кьадай, инсандин гьалдикай хабар кьадай я. Ана процедурада чи Лиза ава. Яни вири хъсанбур, вири коллектив лап хъсанди я, Аллагьди хуьй чеб, массажистар, массажди вирида тариф ийида, вири массажисткаяр хъсанбур я. ГьакӀ муькуь ваннара кӀвалахзавай вири рабочияр, вири персонал хъсанди я. Особенно пищеблок, ана авай столовыйда авай кӀвалахзавай рушар, ана ийизвай тӀуьнар виридаз бегенмиш я. За халкьарикай, маса миллетрикай хабар кьурла, квез и чка гьикӀ аквазва, вучиз лагьайла абуру тариф авурла, заз мад сефер физ гьабурукай хабар кьаз кӀанзава гьар сеферда, жуван ватандин, жуван тӀебиатдин, жуван халкьдин тариф авур жуваз шад жезва. Аллагьди хуьй, ана хъсан кьил хьайи вахтунда гьана гьахьтин обстановкани авунвайбуру. Зун виликдай са сеферда фейила, сифте сеферда фейила абарсавар тир ана чӀехиди, гила масабур хьанва. Вичин кьил алаз хъсандиз гьа чка туькӀуьрна, вири положение хъсан авуна, туькӀуьрнавайбуру. Аллагьди хуьй вири, чандин сагъвал гурай, за дамахзава заз чи районда гьахьтин санаторий авайди. Шад хьанва гердан кьунвай вахар хьиз, куьгьне я лезги халкьдин махар хьиз. Шад хьанва гердан кьунвай вахар хьиз, куьгьне я лезги халкьдин махар хьиз. Чаз ширин я галатайла ахвар хьиз, чаз ширин я галатайла ахвар хьиз. Гьей, гьей, ай СтӀалар, яшлу тепе кьунава, чан СтӀалар, ачух сфера гъилава, ай СтӀалар, яшлу тепе кьунава, пуд СтӀалар, ачух сфера гъилава. Алай вахтунда чун авазва чи мад и сергьятда чи Кьулан СтӀалрин и парк куна, парк арадал атанвайди я 1970 лагьай йисара. Гьа вахтунда и парк кутун патал зегьмет чӀугунвайди я и Алдеров Сираждин Кадировича. Ахпа чи халкьдиз исятда алай вахтунда хъсан ял ядай парк хьанва, тамашдай, темягь фидай, ялда. Гьа зегьметар гьабуру чӀугур къе чи несилди давамар хъийизва ва ялар яхъ хъийизва. И чун шад я ихьтин парк чи хуьре ава лагьана. Къенин чи Кьулан СтӀалдин тарих давамарун патал чна, чун алазва чилел и мини-футбольный поледал, къе инал акъажунар хьанва жегьилрин арада. Заз талукьдин гаф гуз кӀанзава Бабаев Керим Кадировичаз, хъсан заслуженный учитель я и Республики Дагестан, ва я гьакӀни чӀехи тир дережаяр авай муаллим я, чун гъвечӀи вахтунда чазни тарсар ганвайди я. Кьве гаф, нубатдин кьве гаф Бабаев Керим Кадирович квез гузва. Дагъустандин региональный программада футбол в школе лагьана кьиле физвай соревнованияяр, школьный этапдин, сад лагьай этапдин соревнованияр ибур. Ахпа инал эхиримжи кьве команда къугъвазва. Пуд лагьай классдай башламишна муьжуьд лагьай классдал кьван физва соревнованияр. Ахпа ибур гъалиб хьайибур зонадиз фида чина, зонадиз пайнада райондин школаяр. А зонада победить хьайибур халисан чӀехи зона Магарамкентда ава, гьаниз фена гьар са класс пипӀин кьадайвал, третий классар, четвёртый классар, вири чи пипӀин кьадайвал ина къугъвадайди я. Ахпа идалай къецяй ина югъни хъсанди, югъни хъсандиз, чухсагъул лагьана куьгьне ва исятда цӀийиз авай чи райондин руководстводиз, ихьтин хъсан темягь фидай хьтин футбольный полеяр эцигзава, я чи жегьилар патал, чи хуьруьнвияр паталди. Абуруз рикӀин сикӀ я, хуьруьнвияр патал за абуруз чухсагъул лугьузвайди, кӀвалахар гъи устӀарризни виридаз ман. Им гьич тахьайтӀа не только здоровье мягькемардач, но и нетижаяр къалурдай хьтин хъсан-хъсан мярекат хьана. Ахпа, ну, школадин, хуьруьн спортсменар маса вахтарани Дагъустанда чкаяр кьазвайбур ава. Ахпа кьилди лагьайтӀа, жуван хуьруьн Гуьнарбек Сирхаев Локомотивдин патай Россиядин чемпион хьанвай кас язва. Ахпа фехтованиеда чи хуьре авайди Магомедов Жабир лагьана, абур регьмет хьуй абуруз, амма мастер спорта фехтованиеда Россиядин. Маса спортсменарни ава гила, кьве кьван тир. Просто Дагъустанда чка кьурбур чи президентский состязание лагьана са пуд-кьуд сеферда школадин командада кьуна место Дагъустанда. Ахпа районда кьиле физвай вири соревнование иштиракзавайди са жуьредин ответственный соревнование чна пропускать хъсан Халибек стха алаз инал, гьадан командадини по Орлёнку, ахпа до призывной молодёжь, ихьтин Зарницада, Дагъустанда кьазвайди чкаяр хъсан, амма аялрин, чи халкьарин чи руьгь хкажун паталди ийизвай мярекатар язвайди я. Аялрин здоровье патал, гуьнгуьна хьун патал чун алахъзавайди я. Так что хъсан мярекатриз Аллагьдин къуват гуна, чна кӀанарзавайвал акъудзавайди. Къенин чи мярекат давамарун патахъай чи рубрикадин чӀехи Максуд Мавлудовичаз гаф гузва. Буюр, квез ихтилат чи хуьруьз, гьикӀ аквазва квез чи тӀебиат, чи аялар, чи чил, Кьулан СтӀалрин ва и футбольный поле. Гьуьрметлу Кьулан СтӀалвияр, гьуьрметлу балаяр, муаллимар. зун куь хуьруьз салаз фейи туш тамади, куь хуьруьн школада, юкьван школада за са шумуд мярекатда иштиракнавайди. Авай кӀвалах лагьана кӀанда, и районда авай школайрин арада Кьулан СтӀалрин школа лап хъсан чкадал ала. Ина хъсан педагогический коллектив ава, хъсан школадин руководство ава, директор ава. Аяларни заз аквазва телевизорра, ина художественный самодеятельность аваз. Хъсан спортсменар акъатнавайди хуьряй. И хуьряй хъсан инсанар акъатзавайди. Гьабур акъатзавайди школада, хуьре, кӀвале тербия гайила. Заз лугьуз кӀанзава чухсагъул школадин коллективдиз, хуьруьнбуруз, куьне тухузвай кӀвалах давамар хъия. Къуй чи лезги халкьдиз генани агалкьунар хьурай. Сагърай куьн. Чи мярекат давамарун патал ва чи шадвилин мярекатдиз чи хуьруьн тарихдихъ рикӀ кузвай чи хуьруьнви Лацис Абидинович, глава муниципального образования Сулейман-Стальский райондин атанва. На самом деле, гьа касдихъ и гьа Лацис Абидиновича рикӀ кузвайди чи хуьруьхъ, гьадахъ къуватдалди, куьмекдалди чӀехи идараяр ачухнавайди я. Алай вахтундани гьада атана иштиракзава чи мярекатда. Лацис Абидинович, квез кьве гаф. Чухсагъул гаф гуна. Гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу районэгьлияр, хуьруьнвияр, заз къенин тир, еке тир югъ сагъламвилин мубаракариз кӀанзава сифтени-сифте чи глава муниципального района Саид Мусинович патай, жуван патай, чи администрациядин аппарат патай. Къуй квехъ сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй. Чи хуьряй инал тӀварар кьуна, гьихьтин кьегьалар хкатнавай тиртӀа спортсменар. Гьа кьегьалар чи вири хуьрерай хкатнава, чи райондай, чи республикадай хкатнава. Чи райондихъ еке тир волейболный команда авай тир 80 лагьай йисара. Чи са шумуд, амма спортсмен чи районда, республикадин командадик квай тир по волейболу. Заз чиз ихьтин мини-футбольный полерал, футбольный полерал, и куь хьтин кьегьалрикай хьайиди гьабурни. Вучиз лагьайтӀа исятда квез еке тир условияр создаватьнава чи районди, глава республикади и президентди. И мини-футбольный полеяр эцигнава, скверар эцигнава, паркар эцигнава, школаяр, спортивный комплексар арадал эцигнава. И къенин юкъузни чи Кьулан СтӀалрин школади лугьуз кӀанзава чи инал Керим муаллим кьиле аваз, Мейлан муаллим кьиле аваз, Ифрит Такшировнадин руководство кваз и еке тир мярекат кьиле тухуниз. Квез чухсагъул, агалкьунар хьуй. Квекай еке спортсменар хьуй, еке кьегьалар хкатуй. Заз чиз жениди, инал атанвай чи мугьманарни квез аквазва, гьахьтин инсанар, Максуд Мавлудович, чи полковник, чи военный службадин. Куь хьтин балайрал чна дамахзавайди. ГьакӀ им квез мубаракрай, сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй. Чан сагърай. Гъалибзавай викӀегьбур. Шад хьанва гердан кьунвай вахар хьиз, и куьгьне я лезги халкьдин макъар хьиз. Шад хьанва гердан кьунвай вахар хьиз, и куьгьне я лезги халкьдин макъар хьиз. Чаз ширин я галаз хьайила ахвар хьиз, чаз ширин я галаз хьайила ахвар хьиз. Гьей, гьей! Ай СтӀалар, яшлу тепе кьунава, чан СтӀалар, ачух сефер гъилава. Ай СтӀалар, яшлу тепе кьунава, пуд СтӀалар, ачух сефер гъилава. Вини емишиз гьежем ширин тадава, шамалатар куь багълара мадава. Вини емишиз гьежем ширин тадава, шамалатар куь багълара мадава. Кесбудаз гила къисмет садава, кесбудаз гила къисмет садава. Гьей, гьей! Ай СтӀалар, берекатлу чил ава, пуд СтӀалар, Шалбуз дагъдихъ чил ава. Ай СтӀалар, берекатлу чил ава, пуд СтӀалар, ачух сефер гъилава. Гегьеншиз Эжем ширин тад ава. Шамал атар куь багълара мад ава. Гегьеншиз Эжем ширин тад ава. Шамал атар куь багълара мад ава. Квез вуна си гила кьисмет сад ава. Квез вуна си гила кьисмет сад ава. Гьей, гьей! Ай стӀалар берекатлу чил ава, буд стӀалар ачух сефер гъил ава. Ай стӀалар берекатлу чил ава, буд стӀалар ачух сефер гъил ава. Вил алатач гележегдин рекьера, санал са-са куьне вун никӀера. Вил алатач гележегдин рекьера, санал са-са куьне вун никӀера. Лезги чилин садвал аваз никӀера. Лезги чилин садвал аваз никӀера. Гьей, гьей! Ай стӀалар берекатлу чил ава, буд стӀалар ачух сефер гъил ава. Ай стӀалар берекатлу чил ава, буд стӀалар ачух сефер гъил ава. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи Рахим. Рахим я. Куьне фермада вуч кӀвалахзавайди? Управляющий хьиз я. Управляющий. Яни чун исятда аваз фермадин къене я. Чаз лагь ман, вуч кӀвалахар физва? Чаз къенин юкъуз инал авазва дойное стадо, малар, высокопродуктивное поголовье хканвайбур. А так чаз ингье къенин юкъуз ремонт физва, молокопровод эцигзава, молочный ала, стойка физва патахъай, телятникар физва, стойка физва, заготовка ийизва. Ахпа, ну, къенин къалди чаз инал чкадал исятда са 250 поголовье, гъвечӀибур, чӀехибур вири алазва, дагъда чаз са 550 якар ава хканвайбур Карачай-Черкесияда. Ана са 139 штук абур ава чаз калмыцкий породадин, дагъда калер ава. А так балкӀанар ава са 109 штук. И гьар жуьре, гьар жуьре хьи хозяйство чна кьиле тухуз алахъна. Нек, калер куьне ацазва, ацазва, маса гузвани нек? Ацазвай калер я, чна нек маса гузва только чи, ну, чистый продукт, чи районди маса патаз акъуддайвал, зато чи вири чкадал атана чи районда вири къахчузвайди. Гележегда и калер кьадар гзаф жеда. Аллагьди гайитӀа, чна исятда заказ ганва, чна Германиядай заказ ганва, чна Чехиядай заказ ганва, гила и ситуация хъусурсуз аламазма, ну, хкана. Гележегда чаз инал строительство ийизвайди я на 400 дойное поголовьедиз брахажная ферма, ахпа чаз Аллагьди гайитӀа, чаз 1000-лай виниз жедайди я малар. Ина алай вахтунда чухуд кас кӀвалахзава? Чаз къенин юкъуз штатда чаз авазва 45 кас. А так, сезонно кӀвалахар хьайила, чна привлекаться районда со стороны, чаз общий, непосредственно фермада къене кӀвалахзавай чаз авазва около 70 инсан чаз сезон къене. А так-то стройкада вирида заниматься чаз вишелай виниз 200 касдиз кьван вири, и строителар вири кваз къенин юкъуз. Чухсагъул. Гьабуру чаз ина и тереяр къахчудайди я, ина дуьз современный комплекс, вири как проект авун гьазурнавайди я. Гьа по проекту къведайвал гьана чаз къвезва асфальт. Чи винелай кьилел авазва полоса, гьанизни рехъ жезва, чазни рехъ жезва, Герехана, рехъни тухузва, и площадь, и тереярни къахчуна инал фермерский помещение эцигна вичи дуьз дом животноводов, фермаяр вири как положено къведайвал, по проекту къведайвал туькӀуьрзава. И чилер вуч патал ишлемишзава? Къенин йикъан эцигзавайди физвай, стройка физвайди телятник я, гъвечӀи данаяр жеда, тӀа кьиле жеда чаз кормоцех жеда, и патан жезва чӀехи данаяр хуьдай чка. АтӀа патай чаз аквазвайвал, ибур чна гьазурнавайбур я, сенажар гьазурнавай, заготовкаяр я. НекӀер абур вири гьазурнавайди чна, къуьл, мух цада лагьана, исятда погодадин условияр позволять чӀуру акъвазнава. Чна гьабур позволять хьанмазди, чна гатӀунна уже къуьлер, махани цаз вири физвайди, гьазурнава, гунва. Куь чухсагъул, зун гзаф шад я. Ина ийизвай кӀвалахар чи лезги халкьдиз, ина кӀвалахдин чкаяр гьазурзава, нек ийизва, як ийизва. Гзаф шад я. Чан сагъ хьуй. Агалкьунар хьуй. Так, гьуьрметлу юлдашар, чун авазва Кьулан СтӀалрин хуьруьн территорияда. Алай вахтунда чун алазва и вирин патав. Куь тӀвар вуж я, стха? Куь иеси я и вирин. Ахъай, ихтилат ахъай жедачни квез? Шумуд лагьай йисуз куьне башламишайди кӀвалахиз? 96 лагьай йисуз ийиз башламишайди. 2003 лагьай йисуз са беседка эцигиз. Ахпа халкьар къвезва кван сад къе беседка, пуд беседка. Ахпа гила са кьве-пуд йис я инсанриз чир хьана къвез, куьн атун хъийивал. Вучиз квач кьаз лагьайтӀа. Куьне кӀвалахзавайди я гьи вацралди гьи вацралди? Майдин эхирдилай сентябрдал. Сентябрь. Йикъа шумуд кас къвезва сезондин вахтунда отдыхать ийиз? Килигна юкъуз. Марф вакъал кашда, рагъ авал жеда, пиш кашда вахтунда, гзаф жеда. Куьне гьихьтин услугаяр гузва? Ну, беседкаяр гузва чпиз. Беседкадик чпиз мангал, тарас, самовар. Ахпа тӀуьн-хъун куьне гьазурзава яни? Кухняда ава, чпиз возможность гузва, чна ийизвай шейэр ава. Атай инсанри чпини ийизма тӀуьн-хъун. Чпи як, продуктар гуз атана, шашлыкар абур яз кӀан хьайитӀа, чпи язва. Куьне абур гузва, мангални гузва, кӀарасарни гузва. Ибур чи. Аялриз гъуна гъвечӀи бассейн яна. Ана вахт чкӀар ава. Аялриз. Ну, аялар, ана, чуькьуьдайла, кьилел кас маш жезва, вани? Ина лодкаяр квазва, и лодкаяр вуч тир? Набур квазва, абур кататься. Лодка къачуна, яни? Булугъар жедани? Булугъарни кьазва. Кьазва, да. И чкадик атана, санай, кабит, чай, йиф жедани, йиф? Квал ава. Квал ава, яни? Ви гъиле, так, шумуд кас кӀвалахзава? Вад кас. Вад кас, яни? Туристар къвез, урусар къвезвани, туристар? Ну, къвезва, сильно къвезвач, но къвезва. Сагърай. Гьар са хуьруьхъ вичин тӀвар-ван адава, гъалиб вирели гимардай чадава, захъ пудакай эвелимжи садава, а кардалди багьа я заз тӀалар. Гьар са хуьруьхъ вичин тӀвар-ван адава, гъалиб вилери гимардай чадава, захъ пудакай эвелимжи садава, а кардалди багьа я заз тӀалар, а кардалди багьа я заз тӀалар. Пара ава гуьрчег хуьрер, шегьерар, гьардахъ ава вичин ширин бегьерар, багъишай хуьр ширагьдин сегьерар, а кардалди багьа я заз тӀалар. Пара ава гуьрчег хуьрер, шегьерар, гьардахъ ава вичин ширин бегьерар, багъишай хуьр ширагьдин сегьерар, а кардалди багьа я заз тӀалар, а кардалди багьа я заз тӀалар. Къе чи хуьруьн тарихдикай рахун патал чна Халилбег муаллимдиз гаф гузва. Халилбег муаллим, куь гаф къенин чи передачадиз. Чун атанва къе Кьулан СтӀалрин юкьван школадин территориядиз. Квез аквазва школа гьикьван хъсан хьанватӀа эхиримжи вахтунда. Има акатнава школаяр, чи районда вад школа ава, ремонт ийидай программадик, всероссийский. Гьа программадик акатна къене патар, къецел патар, вири 51 миллиондин ремонтар авуна, цӀийиз хъувуна, мадни школа цӀийид хьиз хьанва. Гьар кьилдин классарни хьанва, кьилдин чпин кабинетар авай система хьанва. Са сменада ава аялар кӀелзава. Ахпа школани вилик квай школабурукай сад я районда. Ахпа чун акъвазнава исятда чи адан, Радим Халикован памятникдал, бюстдал. Радим Халиков чи хуьряй я, чи ученик тир чи школадин. Ахпа Абдулхаликь бадин хизанда хьанвай аял тир. ГъвечӀи чӀавалай кьулухъ Радим викӀегь аял яз чӀехи хьайиди я. Вичин хъсан тербия ганвай аял тир. Армия жергейра служить авурла кьулухъ, амма фена пограничный войскайрин училищедиз, гьана кӀелна. Гьана кӀелна хтана, адакай заставадин начальник хьанвай Хунзахский районда. Ахпа 99 лагьай йисуз Чечнядай Дагъустандиз международный бандформированийри вегьейла, има начальник тир, вдруг поступила, хабар агакьна, адал абур террористар атанвайбур гьа территорияда ава лагьана. Ида застава, ружьё и фена, в неравном бою ибур гзафбур телеф хьана, бой хьана. Ну, ятӀани гьа вахтунда Руслан Гелаеван банда тир, Руслан Гелаев гуьгъуьниз гьадан гуьгъуьниз хьана, кьвед лагьай юкъуз гьам яна кьена, Руслан Гелаев. Радим Халиковаз чи школадин бюст эцигна. ГьакӀа чи хуьруьнбуру, чебуру гьуьрмет ийизвай гьада хизандиз, гьадан тӀвар хьиз Герой России лагьана, чи хуьруьн тӀварни, ну, хоть посмертно, каждый. Сагърай. Чухсагъул квез. Гьуьрметлу юлдашар, чун исятда Кьасумхуьрел ала. И Кьасумхуьруьн кардик ква цех, хъвадай яд акъуддай, алцу лугьудай. И алцулдай цехдин чӀехиди, иеси вуч, вичи бине Кьулан СтӀалви Мусин стха я. Вичи чан сагъ хьуй, сагърай вун. Ви чан сагъ. Чна исятда куь тӀвар вуж я? Важибат. Важибат вах, куьне вуч кӀвалахзава? Чна ина лагерда кӀвалахар ийизва, яд цазва, алцу цазва, лимонад цазва, машиндал кӀвалахзава, мойкадихъ. Исятда шумуд сятдин кӀвалахзава куьне? Чна с 8 до 5 кӀвалахзава исятда. Хъсан я. Вири шумуд кас кӀвалахзава цехда? Вири са 15-20 кас кӀвалахзава. 15-20. Обедни гьа ина я. Обед бесплатный? Бесплатный я. Чаз сагърай, Мусин бубади ихьтин цех ахъайна, халкьариз кӀвалахни гузва, жезва. Гьарда са бицӀи фунда рахчи. Зарплата? Зарплата ам хъсан. Хъсан. Машаллагь. Мусин стха, как классические отношения. Ам жуван буба хьтин инсан я. Сагърай. Хъсан лакъери масаб чидатӀа. Чухсагъул квез, куь чан сагъ хьуй, агалкьунар хьурай, куь цӀийи авторитет генани артух хьурай. Алай вахтунда чун акъатна куьгьне Викьелрин хуьруьз. И хуьр 60 лагьай йисуз куьч хьанвайди я Кьулан СтӀалдал. И чилер, Викьелрин чилер исятда квазва Кьулан СтӀалрин администрациядик. И хуьре за 10 хозяйство, хозяйствояр ава, абур чпи малар хуьз, чпи кьил хуьз. Гзаф хъсан хуьр я. Им зи диде и хуьряй я. Зи чӀехи буба Агьмеда дяведин йисара ина председатель колхоз хьайиди я. Ахпа Макьара хуьруьнвийри, жемятди тӀалабна, чи буба чи хайи хуьруьз, Агъа Макьаз председателдиз хутахайди я. ГьакӀ хьайила зи фикирда авайди, гьуьрметлу юлдашар, и Викьелрин хуьруькай кьилди ролик ава. Викьеларни, Сардар хуьрни, Алкьвадар, пуд хуьр, пуд хуьруькай са ролик ийиз кӀанзава. Заз ам гележегда чна ийида. Инал чна куьтягьда.